Gyda datblygu'r cwricwlwm, be oeddwn ni'n deimlo'n bwysig oedd bod angen i pawb gael dealltwriaeth o pa gyfeiriad oeddwn ni eisiau ei gymryd. A wedyn, da ni wedi sicrhau bod ni wedi ymgysylltu ar bob cam o'r daith reit o'r cychwyn cyntaf. Wedi bod yn bwysig iawn i ymrwymo yr holl rhanddeiliaid, y staff i gyd, y plant, y rhieni a hefyd y gymuned ehangach. A dyma, trwy wneud hynny, da ni wedi cael gwell dealltwriaeth a cytundeb o be mae Ysgol Bontnewydd yn sefyll drosti a be fydd y cwricwlwm newydd, sut fydd o'n edrych debyg yn Ysgol Bontnewydd i'r dyfodol. Wedyn, wnaethon ni gael ambell i weithdy lle fe ni'n trafod y pedwar diben, be di'n diffiniad ni o pedwar diben, be da ni'n feddwl hefo, beth ydy uchelgeisiol i ni, beth ydy mentrus, be da ni'n feddwl efo unigolion iach. Be wnaethon ni ddarganfod ydy lot fawr, a dweud y gwir, bod ni ddim angen poeni am y cwricwlwm newydd, bod o'n fwy o gyfle na bygythiad. Hefyd, da ni wedi cynnal prosiect yn y dosbarthiadau yn datblygu'r 5 hyfedredd mathemategol. Mae hwnna wedi bod yn prosiect llwyddiannus iawn. Da ni wedi dysgu lot drwy wneud hynny. Enghraifft, gwellter dwywaith, a dweud y gwir, o beth ydy'r 5 hyfedredd, sut maen nhw'n cydblethu, ydy rhai mwy pwysig yn ei gilydd, ydy sut mae y hyfedreddau yn plethu i wahanol agweddau'r mathemateg ar hyn sy'n bwysig ac yn y blaen. Ond hefyd pethau bach fatha sylweddoli, da ni angen gwneud pethau fwy gweledol i'r plant. Mae hwnna wedi dod allan ohono fo. Llais y plentyn yn y broses o gynllunio i tasgau mathemateg wedi amlygu hyn. Ond yn sicr, mae wedi rhoi gwell dealltwriaeth i ni bod angen y dealltwriaeth cysyniadol. Mae hwnna'n wastad dod allan yn gryf a'r ffaith bod ni'n gorfod rhoi mwy o amser i ddatblygu sgiliau sylfaenol. Dwi'n meddwl yn y gorffennol, da ni wedi bod ar gormod o garlam i symud ymlaen i'r agwedd nesaf mathemateg, ond bod ni'n sicrhau bod ni'n rhoi'r amser a'r adnoddau i ddyfnhau y dealltwriaeth. O rhan y prif bethau da ni wedi dysgu ar hyd y daith, dyma ymgysylltu a'r cyfathrebu sy'n holl bwysig. Da chi angen cael perthnogaeth pawb sydd yn rhan o'r broses. Dwi'n meddwl yn y gorffennol, mae'r cwricwlwm wedi ei roi i ni, a dyna fo, a da ni wedi mynd hefo fo lle. Ac mae hynna gallu bod yn beth da, ond dwi ddim yn teimlo bod chi'n cael y gorau allan o bawb wrth wneud hynny. A trwy ymgysylltu, derbyn barn pawb, mewnbwn pawb, mae pobl yn gweld bod eu mewnbwn nhw yn cael ei wrando arno fo, ac yn ymddangos yn polisiau ni ac yn gweithredau ni. Mae'n bwerus iawn, mae'n rhoi yr atebolrwydd wedyn. Gennych chi, mae'n hunan atebolrwydd does. A dwi'n gweld hwnna'n bwerus iawn. Yn rôl i mewn ffordd ydy cefnogi ac sicrhau fod y staff a'r Pennaeth a ni'n ei gyd yn gweithio fel tîm. Dwi'n meddwl hwnna ydy'r un o'r pethau pwysicaf. Da ni wedi edrych ar y 4 diben ac felly un o'r rols i oedd sicrhau fod ni yn ei deall nhw yn ei cyfanrwydd. Achos i mi dyna ydy o, y dyheuad ac yr awch i ni fod yn datblygu'r 4 diben mwyn gwireddu potensial a y plant. Ac eithon ni edrych wedyn ar y geiriau, fel fod ni fel staff i gyd yn deall ystyr, gwirioneddol ystyr y 4 diben, ac yna wnaethon ni wedyn gwneud nhw'n iaith y plant. Oherwydd yn enwedig i'r plant hynna'r ysgol, fod ni'n deall be'n union ydy'r i ni edrych ymlaen at. Be'n union ydyn ni'n ceisio gwneud yn gwersi fel yn bod ni yn nelu i gyflawni yr hyn mae'r 4 diben yn gwirioneddol i ni gynrychioli.